bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon. En bonswar osi spesyal pour bann dimoun ki pe swiv nou lo rezo sosyal partou atraver lemonn. E parey labitid, nou pou annan nou trwa size ki pou an relasyon avek laktyalite pei. E sa trwa size ki nou pou aborde tanto i koumsa. Premye, i lo lapel bann lorganizasyon pour pa sanz konstitisyon pour sa ki konsern rol larme. Dezyenm, i lo desizyon gouvernman pour zot donn konstriksyon ek lakonpannyen gouvernman Green Island Construction Company, GICC. E trwazyenm, i lo bann standar lavi ki dimoun oubyen sosyete pe aksepte dousman, dousman. E alor, pour abord sa trwa size tanto, nou annan donk trwa envite. E premye, se Msye Andy Roucou. Bonswar, Msye Roucou. Nou annan Msye Dean Padayachy. Bonswar, Msye Padayachy. Bonswar. E nou annan trwazyenm, Msye Renoff Apou. Bonswar, Msye Apou. Bonswar. Alor, pour konmanse, gouvernman pe propoze pour sanz konstitisyon pei, prensipalman sa bout ki konsern rol larme, kot zot pou kapab enterveni parey lapolis. Semenn pase, en lenstitisyon ase enportan dan nou pei, se Ombudsman, in fer sorti en pwennvi ki pa an faver pour fer en tel sanzman. Msye Roucou, ki ou panse ou? Mwan, mon panse sa i pa merit already, akoz larme li son louvraz i diferan from lapolis. Be selman dan en lot sans, problenm ki nou pe annan, i se ki mon annan bann koleg lapolis, wi. Savedir ler ou annan bann lenstans ki zot bezwen entervenir, zot napa sa kapasite pour entervenir profesyonnelman. Alors, an rezilta sa, ou war sivilyen pe lager ek lapolis, e lapolis li pa kapab defann son lekor. Prezan, olye rod en solisyon komin, gouvernman petet i pe war fason pli fasil pour li dir, be oke, nou annan en seksyon kekfwa militer ki kapab siport lapolis. Be selman ki sa pa devret pe arive. Sa i mon lopinyon. Msye Padayachy? Yes, mwan mon panse i vre, parey frer in dir, efikasite nou lapolis i ba. So, petet gouvernman in deside pour fer en fast track. Me selman mwan mon krwar pour enterfer larme avek lapolis i pa en bon konsern. Mon panse petet zot ti kapab prepar en special force, ouswa en special police team ki kapab join ansanm avek lapolis normal pour kapab enterveni avek teamwork, dan plas zot anmenn larme into the streets. Akoz nou, nou en touristic country ki demen touris pou war larme dan semen, zot pou war pour dir petet i pa en peaceful country pour zot kontinyen vini, zot kapab sanz zot lide. Demen nou menm nou ki pou perdi. So mon krwar it's not right decision. Sa pour ou dan larme, mon krwar. Dan toulede aktyelman. Mwan, mon premye parmi bann, pour dir onetman, mon ti dan lapolis avan, e ti annan en lepok ler nou ti annan bann ensidan. Zot ti dir, non, nou bezwen militer. Mon dir, be akoz nou pa kapab donn training nou lapolis ki toultan nou bezwen larme? Akoz se bann leskiz. Mon ti end up antre dan larme e mon ti graduate konman en solda. E pour mwan sa desizyon, mon pa krwar i en desizyon ki zot pran ki preliminary, akoz en rezon, se ki lapolis i annan son amannman, en diferan duty pour li fer, ek militer, internal security. I de diferan keksoz. I pou ariv bann lensidan, kekfwa mon ava dakor ki lapolis, kekfwa i bezwen ouver en seksyon paramilitary, oke, ki kapab vin en special weapon assault team, ki kapab vini, ki kapab ziz sa bann, ki kapab act ek sa bann kalite defayans ki nou pe gannyen, kot sivilyen i azir agresiv, ensidswit. Nou bezwen annan sa sistenm. Ouswa, le pli pir ki was to come, nou kapab annan en reouvertir National Guard ki kapab sustain lapolis. En gard nasyonal ase efikas, ase byen ekipe, ki'n ganny well trained, e mon war li ase bon, me akoz militer li menm li, si ou ariv lo en scene, ki mannyer sa zofisye militer pou pare pour pran en levidans? I pa'n ganny train pour sa li. Msye Roucou, ki lafreyer petet konmsi letan ou donn larme menm rol ki lapolis? Eski i annan lafreyer sa? Wi, be definitivman, akoz ler ou gete, parey mon dir ou, once ki dimoun, tou dimoun i fini konnen, an term larme, i plito an konba. Ou konpran mwan? Savedir, ler ou pou annan larme, petet en dimoun pou konmans gete, pou dir, be vwala, i se ki nou pep i an ger avek nou prop pei. Ou konpran mwan? Akoz lapolis, li, son rol, i sipoze kapab fer kominikasyon avek piblik, koze, negosye, organize. Be petet larme, parey Msye Apou in dir li, son mindset ki li in ganny train, i se ki pou protez lentere pei. Alors, ler i pe ariv sa sitiasyon, li, i pou petet pe get lentere pei avan ki i pe get lentere sa sivilyen, ou konpran? Alors, son, definitivman, ankor enn fwa, fortman dir e klerman dir, i pa en bon lapros. Ler nou pe gete la, nou lapolis i deza annan en serten kalite training ki zot in grow up avek. Zot pou mentenir sa zot. Plito nou recruit bann nouvo manm pour en special force team, ti kapab ganny en nouvo training ki i spesyalize pour serten kalite konba, ou kapab dir, e dan serten sitiasyon pei, zot kapab interfere pour vin rescue sa, pour vin additional support pour normal police. So, mwan mon krwar nou bezwen fer en nouvo squad ki zot annan special training, ki zot vin avek en lot taktik pour zot kapab interfere avek lapolis. Sa pour tou nou bann diferan servis i egziste dan sa special wings lapolis. Pa vreman sa ki nou pe dir koz lo la. Akoz ki la pour mentenir lord, li, normalman, pour mentenir lord. Me an realite, ler ou pe gete, parey lafors Coast Guard, gard lakot li menm li, i pa sipoze tonm anba okenn lafors ladefans, li. Wi. Akoz la, gard lakot, aktyelman, i annan plis power ki lapolis. I kapab aret okenn vessel, okenn loto, okenn building, interfere. I annan sa ziridiksyon dan li. Savedir, i devret gannyen donnen son drwa. Konpran mwan? Me sa ki nou vreman bezwen, se ki nou vreman bezwen en proper team ki ganny dedicated, ki well trained, e ki kontinyen fer zot training. Se pa ki apre zot training, zot fini, zot pou asize dan kan pour boug zot bogi. Non, ouswa zot pou asize pour fer bann travay pour bann gran msye. Non, zot bezwen kontinyen zot training, practice after practice, ganny sa popilarite avek sivilyen, ganny sa lonnekte, sa kolaborasyon avek sivilyen. Akoz direkteman, ou pa kapab pran en community police ki pa'n train pour sa ka e anvoy li dan sa lensidan. Konpran mwan? I totally wrong. Wi. Msye Roucou, en bann problenm, mon krwar, ki pe ganny met devan, se lefet ki ou annan Coast Guard. E Coast Guard, li, i pe zwe en rol konman an menm tan larme, me an menm tan konman lapolis. Ou panse petet Coast Guard i bezwen ganny en swa, swa i reste larme, me alors i pa kapab annan sa rol sivilyen an menm tan, ouswa Coast Guard i devret al kot lapolis, kot i annan sa posibilite pour aret dimoun. Non, be se pa, parey mon de koleg in agree. In ariv en ler pour nou annan sa special unit, parey deor, ler ou annan SWAT. Anba lapolis, pa anba larme. Anba lapolis, ou annan, Savedir, ou panse ki Coast Guard devret al anba larme, anba lapolis? Non, Coast Guard, li devret reste Coast Guard akoz son ziridiksyon i plito maritim. Wi, selman sa kote aret dimoun, entervenir pour aret dimoun, par egzanp, sa bann bato, sa bann keksoz, petet se la ki annan problenm. Wi, non, be li lo son kote, parey mon pe dir ou, akoz son ziridiksyon i maritim. Tou sa ki annan pour fer avek maritim, li pou kapab entervenir. Prezan, from la, i pou bezwen annan en bagaz toulede kote, kot i pou bezwen konpran, ler mon pe aret tel bato, ki mannyer mon anmas mon levidans, akoz petet i pa pou posib pour Coast Guard vini pour pran zofisye polisye pour li anmenn avek li abor. Savedir li pou bezwen annan double role, akoz i pou bezwen annan, parey mon dir, ler i fer lentervansyon, i pou annan levidans ki bezwen anmase, ki mannyer pour deal ek sa bann dimoun sivilyen ki pe arete. Alors, li pou annan en pti git sa double role. Me selman lo kote later, parey nou pe dir, lapolis li, parey mon de koleg in agree, i pou bezwen annan sa technical team ki i pou bezwen entervenir. Ou konpran? Parey la, mon swiv social media, en pti git lo kote, mwan, nouvel ki enteres mwan, En legzanp, tou dimoun pe koz Corgat Estate. Corgat Estate, mon krwar forse i annan 100 lakaz. Konmsi ou le dir mwan, nou pou bezwen zis dir, oh, Corgat Estate. Me non, be in ler pou ariv en staz, parey mon pe dir ou, ki nou annan sa special unit, nou annan sa technical team, ki dir, OK, this is loperasyon ki pe ganny fer, lapolis regilye i antre, i fer son louvraz, e si bezwen ranfor ki Wi, selman lo kote Corgat Estate, mon'n ale laba, e most of the time, lapolis i dir pa kapab antre. Sel dimoun ki vini, ki antre, se larme. Wi, be sa ki nou pe dir. Akoz si i pou konmans koumsa, larme pou konmans pran rol lapolis. Nou pe get sa an realite, se kwa? Se ki nou pe dir, nou napa konfyans dan nou lapolis pour delivre zot louvraz. E akoz napa respe pour sa zofisye ki annan sa iniform devan li. En zofisye i ganny blese, ki arive? I al ankour, i ganny large, sa boug i ganny large apre 3 mwan. I ale marse, so, i fair enough. Mon krwar bann zofisye i merit ganny plis pouvwar, pour sa pran, donk ou bles en zofisye, ouswa ou resist arrest. Tou sa bann lalwa i demann ganny amande, amande, sorry. OK? Ou devret pe ganny deal avek vreman lo serye. Mank respe pour lapolis. Police, resist arrest, tousala, assault police officer. Sa bann lalwa devret ganny regarde sa. Vreman. E ou pa kapab osi, lapolis osi ki pe travay, mon pa kapab blanm zot osi. Zot mank lekipman. OK. Zot mank ranforsisman. Ler napa transpor, ler napa lekipman. I very sad. Ou a krwar konmsi zis en pti group ki pe lager sa keksoz. Piblik an zeneral, petet i pa enterese, Msye Padayachy, ou tann sa otour ou, dimoun i annan en konsern la? Yes, yes. Zot vreman fristre avek sa sitiasyon. Me selman sitiasyon pei ki mannyer i pe ale, e all of a sudden, zis pour kontrol en pe bann sitiasyon, kekfwa gouvernman in fer en desizyon koumsa. But i ti kapab fer en lot desizyon parey nou ti pe koz lo la. An fransman, an realite, i annan en sitiasyon en pe endirekteman alarman, nou kapab dir. Dimoun i sitan annan problenm sosyalman, stres, ki prezan zot pe esey, actually, the fight of survival. Savedir, sa dimoun li kanmenm i war sa. Li pe esey mazinen mannyer pou ganny en lot zournen, pour li kapab ganny larzan an plis, ou konpran mwan? Prezan, anmenmtan, prezan li osi vin fristre ek lapolis li, akoz i deza, parey mon dir ou, i deza strese li. Ou konpran mwan? Prezan pour li al pran sa lot aktivite ankor, pour li rode si lapolis pe fer byen, si lapolis pa pe fer byen, si larme ki devret vini, i pa pe kapab li. Ou konpran mwan? I annan lezot preokipasyon. I annan lezot preokipasyon. Prezan gouvernman li, parey mon pe dir ou, i pe fer shortcut li. Li i pe esey dir, be OK, sitiasyon mannyer i ete la, mwan mon bezwen met larme. I pa pe rod en solisyon long term li. Ou konpran mwan? Apard legzanp ki nou'n donnen konsernan Corgat Estate, sitiasyon i apepre OK. I se ki fodre ki enn fwa pour tou, lapolis i vin profesyonnel. Ou konpran mwan? Larme pa pou bezwen entervenir li. Ou konpran mwan? Konmsi ou le dir, pour Sesel, 80 000 dimoun, mon pa kapab krwar ki mannyer nou pa kapab met en standar senp, this is lapolis ki egziste, parey nou pe dir, son bann drwa, son bann pouvwar, e tou dimoun i devret konnen ki pou fer konman en polisye. Ou konpran mwan? I annan sa fason vwar keksoz, wi. Mon toutafe dakor avek li. Me selman, annou get li dan long term, parey i dir, eski nou pou kontinyen, byento nou pou annan bann militer ki pe vey lans, ek AK-47? Kot touris pe ganny vole, ensidswit. I annan labi drog lo Lans Beau Vallon toudilon. Vreman, se sa bann keksoz ki nou merit gete. Eski nou annan ase lapolis ki pe patrol sa bann lans, pe fer sa kominote feel secure? Non, napa. Eski vreman nou ti anvi war militer pe take over pei, nou pe vin parey en pei parey Congo dan lepase? Ki ler Mobutu Sese Seko i dir shut down, shut down, militer ki take over. Ou konnen, nou napa sa lenfrastriktir ki annan en protokol byento, si nou kontinyen koumsa. Nou napa en protokol dan sa pei. Msye Padayachy, ki ou krwar nou gouvernman, akoz in fini, mon krwar, gazete depi le 5 Me, ou krwar gouvernman i devret kontinyen avek sa, ou petet ekoute dimoun, ekout sa pep? Of course, yes. Gouvernman i bezwen, avan i ti anmenn en amannman koumsa, i ti devret demann consent avek piblik. Ti kapab fer en progranm pour konn sitiasyon ki mannyer nou pep ti pou aksepte sa. Akoz, an zeneralman, si Ombudsman li menm in vin devan, en lorganizasyon ki annan ase pouvwar dan welfare of the country, e in klerman met devan pour dir, it's not nice to have army on the streets. E mwan osi, as a chairman of NGO, nou krwar pour dir i pa sipoze ganny arive koumsa. E zot ti devret demann consent avek piblik. Apre zot ti ava deside ki mannyer zot ti kapab fer en lot fason pour tackle sa problenm. Hassan, eskiz mwan. Mon rapel tre byen ler ti annan change of government. Ti annan change of government, ler eleksyon, tou dimoun ti desann, ti zwaye. Ti annan en parti ti zwaye, there was a loser, there was a winner. Ti napa okenn problenm la. Ti napa okenn lager. Eski nou ti war militer ti vin lo semen pour emphasize, pour montre sa lotorite, sa soz parey nou war dan bann pei Afriken? Non, ti napa. Be akoz la, all of a sudden, ki nou bezwen met militer lo semen? Eski devret al lo referandom sa zafer? Yes, 100% vre. Wi, bezwen fer li. I annan en lot keksoz, en solisyon pour sa sitiasyon. Dan plas zot implement larme ansanm avek lapolis, zot ti kapab pran sa menm lapolis ki nou annan, donn zot, brainstorm zot en pe, educationally, physically, akoz, for example, mon krwar, zis dan nou pei ki nou war two size lapolis. Nou annan small, medium, large, extra large, double XL as well. So, dan pei, mon ti'n aprann dan de diferan pei, mon war lapolis i en sel grander, en sel groser. Mon pa konnen ki mannyer zot in swazir sa kalite stage, me selman zot experience, zot qualification, tousala ou bezwen meet en high level pour zot kapab reakte avek zot piblik in a good way. So, mon krwar nou bezwen prepar nou lapolis avek en pti pe plis bagaz. Apre osi, parey nou'n koz lo la, en special team osi i demande pour write off sa decision. Parski i annan sa SSU la, zisteman, mon dir, i annan sa SSU, ou krwar petet li, nou'n oubliy li, li. Non, SSU, sorry, SSU ti ganny kree pour crowd dispersal. E crowd dispersal, li pa vreman en tactical team. OK, pour ler si nou annan en riot, plizoumwen, dan en pei, se la ki SSU i vini. Be se sa bann lafreyer petet, si annan bann riot, si annan bann keksoz ki arive. I pa vreman sa, OK, nou antre kot en fanmir ki bann la pe, i annan trwa, kat msye pe tir gran kouto isi, ou pou kriy SSU pour fer sa? Ouswa en technical team. Ou konnen? Se sa ki nou bezwen gete. Ou pou fer en seksyon konplet, ouswa en platoon konpletman vini. OK. I pa fer sans pour mwan. Msye Roucou, le mot de la fin pour sa topik. I pa ni devret al get ni larzan dan referandom. Sa se mon lopinyon, parey mon dir ou, i tre senp, i pa devret ganny arive. Konmsi ou pa kapab ni al rod lopinyon piblik lo la, akoz i pa devret ganny arive. Mal se mal, i pa byen. Lapolis devret fer son louvraz lapolis, militer i devret fer son louvraz militer. Akoz la ou pe al fer en referandom, ou bezwen fer, pei deza napa larzan, ou bezwen al depanse, fer bann prosedir, en gaspiyaz letan, parey mon dir, i devret non se non. Dakor. Senp. Prezan, ser telespektater, nou pou bouz lo nou dezyenm size tanto, e dezyenm size konsern gouvernman ki pe privilezye lakonpannyen Green Island Construction Company, GICC, atraver son bann progranm konstriksyon, e notaman sa bann progranm partnership prive-piblik. Tou dernyerman, donk, State House in dir ki se sa lakonpannyen ki pe al fer nouvo batiman taks. E eski devret annan bann tender, bann keksoz en pti pe pli vizib ki pe pase, et cetera? Msye Apo, eski ou konpran? Well, mon pe esey ganny konpran akoz ler ou pe war sa lenfrastriktir menm ki mannyer pe vini, se ki at the end of the day, se en sel lakonpannyen ki pe benefisye. So, i pa pe donn sans lezot lakonpannyen progrese. At the end of the day, it becomes the big fish who eats the small fish. Sanmenm sa dimoun ki annan sa gro lakonpannyen, i pou pran maintenance, i pou pran ponpe, i pou pran waste disposal, i pou pran tou. ladan. Tandis ki en pti kontrakter ki le pou vini, i pa pe gannyen sa package li. Mwan, personnelman, krwar i merit annan en tender freely pour tou dimoun. En bon transparency lo sa kote business opportunity to be given pou ganny donnen, akoz san sa nou pou end up nou dan en sistenm koronpi. E ler ou annan sa sistenm en sel dimoun ki pe fer sa, ki pou arive? I annan sa tandans osi pou dir, OK, mon pou fer sa building dan tel fason, apre 2, 3 an, mon pou bezwen reganny sa larzan pou refer mwan ankor. E Msye Pelaisi, ki ou panse? I annan, i annan. Mon panse ki zot bezwen annan plis transparency, akoz normalman, ler ou war tender pe ganny fer, ou war lonasyon, 2 zour, 3 zour, apre i fini la menm. Pa tou dimoun, pa tou piblik ki aste zot donasyon. So, zot pa pou konnen si i annan en keksoz koumsa ki pe pase. So, en tender normalman i bezwen pase lo televizyon, radyo, donn ase letan pour dimoun vin tender pour sa. E apre swazir bann dimoun ki kapab fer sa louvraz osi, akoz i annan dimoun in invest en kantite larzan lo transportasyon, lot, lot, lot. So, donn en pti pe, partaz en pe sa ki annan lo en lasyet. Konmsi partaz en pe tou bann dimoun ki pe rod en loportinite. OK. Pa donn tou sa la pour en sel dimoun, be sa en sel dimoun pour li fer tou sa la, i pou pran plis letan osi. So, si zot kapab split it into four or five pieces, sakenn i fer en louvraz, louvraz osi fini vitman. Msye Roucou? Mwan, keksoz ki surprise mwan, mon pe esey konpran petet, mon pe perdi. Mon pa kapab konpran ki mannyer GICC, si i pe aste menm materyo, menm lanvironnman, mannyer son pri i kapab sitan pli ba. Premyerman, mon pa pe konpran mannyer gouvernman li, i pe konmans vin en antite prive pour li al dan biznes. Ou konpran mwan? Prezan ou annan bann lezot konpannyen ki li in envestir son masin, son lekipman, be si petet li GICC prezan i pe, ou bezwen konmans gete, be kote i pe fer vin son siman. Mannyer son kou li kapab desann, se pa tel pri par met kare. Ou konpran mwan? Ou bezwen konmans rod sa, be akoz si li pe kapab kot pli ba, dapre gouvernman, i pe donn pli bon pri, savedir i bezwen annan bann privilez ki li i pe gannyen. Ou konpran mwan? Savedir i vin parey dan letan avan. Nou pa pe operate lo menm playing field. Ou konpran mwan? Savedir si mwan, as en konpannyen, mon pe aste siman tel pri, mon pe pey menm freight avek ou, mannyer ou kapab pe kot pli ba, i ava annan en pti diferans. Me selman i bezwen annan en proper prosedir tender ki ganny fer. Akoz mon konfidan ki GICC fek formen, i annan bann konpannyen ki'n la etabli, mon pa pe kapab konpran ki mannyer li en sel kou, son pri kapab totalman pli ba. Msye Apou, eski se rol sekter piblik, akoz sa se en konpannyen piblik, pour li compete avek sekter prive? La ou pe dir, dizon, en gouvernman ki vini dir ou, OK, nou pe ankouraz dimoun pour ouver bann pti biznes isi laba. Bann kontrakter pour pran loan, pour aste zot materyo pour fer. Me si en sel dimoun konman en private, ou pe dir mwan, ouswa en parastatal, call it whatever, zis li ki pe gannyen. So how does it work for others? Ki mannyer lezot yo pou viv ladan? Exactly. Eski sekter prive, zisteman, gouvernman pe realize ki sekter prive pe abiz? E donk, pour esey regulate, donk, i fer antre zisteman lakonpannyen prive pour esey fer bese pri konstriksyon. Sa ki mon pe dir. Si i annan sa sitiasyon petet, kot bann antite prive pe abiz pri, sa i en lot ka. Sa i en lot ka. Me selman parey mon pe dir ou, i pou annan sa sitiasyon kot gouvernman li menm, son bi i stratezik e fer pei marse. Savedir si prezan gouvernman li, i konmans war sitiasyon kot i pou konmans compete ek sekter prive, nou pou war nou dan en sitiasyon konplike. I zis parey mon'n eksplik ou en pe pli boner, se ki i pou parey en dimoun ki annan en building, i lwe ou en seksyon dan son building, li i pa pe pey rent, selman apre i fer menm biznes ek ou. Apre selman i dir ou koumsa, annou fer menm, ou fer ou pri desann. Be mannyer mon pou kapab fer mon pri desann? Ou konpran mwan? I pou vin difisil. Savedir, li i bezwen, gouvernman i bezwen klerman, atraver son bann quantity surveyor, pibli bann pri ofisyel ki par met kare. Si prezan nou war from tender, OK, ou kapab zistifye pour dir, be gete, Sa building i 100 met kare, i kout 10 000 roupi par met kare pour fer konstriksyon. Enn pe donn mwan 1 milyon, lot ki son range i devret 800 000. Ou pa kapab pe donn mwan sa pri, sa nivo. Ou konpran mwan? Sa mon dir ou, si ou annan bann regilater ki la, i pou kapab war si en dimoun pe tender pli o ou non. Be sa prezan gouvernman li ki in fer, in sorti konman regilater, i pe vin konman partisipan. Be li i devret reste son rol regilater, ou konpran mwan, pour fer sir ki bann norm, standar, kalite, i reste. Ou konpran mwan? Problenm ki pe arive. Si prezan ou annan bann diferan issue osi ki pe leve la. Petet ou annan sa lakonpannyen petet Sinwa, ki li i fer son bann materyo vini direk de Lasin, selman de kalite i sitan ba. Be ler i donn ou, apre 2 an, be sa kou maintenance pour refer, be i de fwa pli o. Wi. Sa osi. Ou konpran mwan, i de fwa pli o. Prezan, pour fini kont, at the end of time, ou bezwen pe pey de fwa plis ki ou ti'n kapab peye orizinalman. OK. I pa lozik. Tousala se bann fakter ki bezwen byen ganny pran an kont. Byen ganny gete, sa mon dir ou. Pour mwan, mon pe war li, an realite, se ki kanmenm sa ki nou pe dir, bann dimoun, bann quantity surveyor, zot osi, mon kapab dir ou onetman, ki zot pa pe fer zot louvraz drwat. Sa quantity surveyor, bann engineer, bann enzenyer dan bann seksyon, zot devret fer en keksoz ki nou apel en circle. Kot i ariv lo enplimantasyon, check and act. E sa, ler ou vin lo act, ou retourn ankor lo enplimantasyon, check and act. I pa pe ganny followed up sa. Savedir, si tender pa pe ganny pibliye, napa transparency lo la. Sorry. Wi. Gouvernman, mon klerman dir, son louvraz i devret stratezik, i devret polisi, i devret regilater. Be ou pa kapab pe konmans fer biznis. Ou konpran mwan? Zisteman, en bann keksoz ki gouvernman ti'n bokou koz lo la, se pour pa antre dan sekter prive pour lese. Ou a krwar petet atraver GICC, swa in sanze ou petet swa en reazisteman ki'n ganny fer, ki ou panse? Definitivman in reaziste. Akoz GICC li, ki ti son rol an realite? La nou ale pe divert dan en lot semen. OK? Apre ou annan dimoun ki vin dir ou, wi, nou pe ouver semen pour bann nouvo antreprener fer sesi, sa. Me an menm tan, ou annan enn ki'n deza etabli li la, ki pe ofer li en package ki ou pa pe kapab compete avek li. Efektivman. Ou pa kapab compete avek li. Alor, ler ou pa kapab compete avek li, ki mannyer ou pe dir mwan, annou progres nou lekonomi, annou fer sa? Savedir, la ki nou pe retournen, nou pe retourn dan sa same abuse scenario ki ti annan dan lepase. Se sa senaryo ki pe retourn ankor. Eski Msye Roucou, eski, akoz GICC i anba IDC, eski son proper landrwa anba IDC, ou i devret al swa avek Minister Labita, Lenfrastriktir, Minister Zafer Later, ki annan zisteman sa rol konstriksyon ki ti annan, mon pa konnen. Wi, eski i byen laba kot IDC? Non, me premyerman, mon dir ou, IDC son rol i en lot rol. I parey nou fek abord sa size, premye size ki nou'n aborde, i parey la, ou pran larme, ou pe esey fer vin gard, la ou pran IDC ki sipoze pour devlopman nou bann zil, ou pe konmans fer li fer konstriksyon, parey nou pe dir, petet i annan bann relasyon deor la, i pe konmans antre dan soz friendly, dan waste management, petet i pe antre dan lot, me pour fini kont, savedir ou pran zis en antite, ou konpran mwan? Mon pa konnen mannyer i pou marse, selman en keksoz ki parey mon dir ou mwan, ler mon gete gouvernman, parey mon pe dir, i pa pe pran son rol stratezi, polisi, regilater, li, i pe konmans vin konpetiter. Ou konpran? Be once ki i vin konmans konpetiter, lanvironnman i vin difisil. Akoz mannyer bann lezot biznes ki pe leve, bann ki existing pou deza la, i pou gradyelman fermen, GICC li pou kontinyen grandi, akoz i pe ganny tou keksoz favori. Akoz la deor, i pa fasil an term biznes, sirtou konstriksyon. Annan sitan konpannyen, ki ou pou war ou pe, be ok, be dan senk proze, akoz tousala i government base, GICC ki'n ganny tou le senk. Be ki pou arive ek sa lezot 30 konpannyen? Ou konpran mwan? Parey nou'n dir, GICC li prezan, i pou fer sa fason ki, ok. Apre taler ou pou al dan maintenance li menm. I bezwen maintain building gouvernman. Gouvernman pou dir ou be gete, sa lot konpannyen i tro ser pou maintain mon building, GICC ki pou maintain. Ou konpran mwan? I vin totalman difisil, parey mon pe dir. Ok, me selman akoz son sistenm, i en sistenm private partnership avek gouvernman, kot sa zot dir. Akoz i pa bezwen petet pey li en gro sonm larzan, sa zot dir. Be eski pey li konman bann rent dousman, dousman, pour en serten letan. Sa ki zot dir, eski sa i realite? Si ou annan kat kontrakter ki'n tender, tousala i pros, selman GICC, li son rezistans i anba laba, be si ou ti annan regilater, ou ti pou konnen, akoz pour li, i vreman ba. Ok. Msye Padayachy? Parler, reality avek sa ki nou war i diferan. Me, par egzanp, donn ou en pti legzanp. Si GICC i annan intention pour fer sa bann keksoz koumsa, as menm konpannyen avek IDC. So, akoz Island Development Company, zot pa servi sa konpannyen pour devlop lo zil? Lo zil, tou sa letan, nou annan ta devlopman ki pa ankor fini. E eski i kapab annan en danze petet akoz nou form parti Lorganizasyon Mondyal Komers? Ou konpran? E lefet petet ki ou pe privilezye ou lakonpannyen gouvernman par rapor ek sekter prive, i kapab en problenm pour nou, sa? Yeah, be sa menm sa ki mon pe dir, akoz si nou bezwen bouze avek, parey mon dir ou, nou konnen pei vre, petet i en pe dan sitiasyon finansyel, sa ki zot dir nou. Be selman still, nou bezwen fer keksoz byen dapre prosedir. Akoz pour nou kapab ariv devan, nou bezwen kapab fer bann demarkasyon very clear. Parey mon dir, si nou pou konmans gouvernman, pou konmans compete ek sekter prive, parey mon dir, ozordi pou dan konstriksyon, demen pou dan waste management, apre demen pou dan laboutik. I pou annan monopoli. I pou konmans monopoli, definitivman. I zis pou parey, nou pou tourn dan letan kot SMB ti fer tou keksoz. Akoz rezon ki ti fermen, i ti se ke akoz i pe fer tou keksoz. Prezan, ou konmans a envestiser, ou met sitan zefor, sitan lenerzi, ou pou konmans dir, be ok, mwan mon fermen, mon'n fer ase larzan, e parey ou pe dir, bann Seselwa ordiner pou konmans a ganny afekte akoz ou pou perdi louvraz. Wi. Akoz napa ase louvraz. Yeah. Ou konpran mwan? Napa ase louvraz. Sa boug i fer sa 10, 15 Endyen ale, me petet dan ladministrasyon driver, i annan senk, sis Seselwa, be ou bezwen fer ale. Ou konpran mwan? Akoz ou pou annan konpetisyon direk ant gouvernman ek prive, ki pa sipoze pe arive. Depi nou santraliz sa, nou fini ganny gouvernman i pran lamonopoli lo sa bann gro batiman, lo bann gro keksoz. E the private sector would die. Pour mwan. Ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou trwazyenm size tanto, e i konsern lefet ki sosyete, ou a krwar, konmsi pe aksepte bann standar kot dimoun pa pe tre enterese otour nou, gete ki pe arive. E eski nou sosyete konmsi pe perdi en pe direksyon, kot sakenn pe okipe zisteman akoz sa sitiasyon ekonomik, e kot nou pa pe gete otour nou, konmsi bann lenfrastriktir, bann keksoz, semen, larivyer pa netwaye, konmsi, ou a krwar konmsi dimoun pa pe tro get sa, Msye Roucou? Non, dimoun pe gete li. I en size ki konsern mwan bokou. Plito Seselwa pe normaliz sa. Savedir, parey si ou pou get en semen, ou pas 15 fwa la, premye kou ti annan laliny, apre demen pa met laliny, apre nou dir, non, i ok, i kapab reste san laliny. Ou pase ozordi, ou war en pavement in fer son dimansyon, i sipoze, sepa, 100, ozordi i fer 100, ozordi i fer 300, ozordi i fer 500. Apre nou dir, non, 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 i ok, sa bout la, i normal, in fer koumsa. Ou konpran mwan? Prezan, pour nou, nou apel sa, nou pe normaliz li, savedir nou zis dir, i ok, i abitye ganny fer koumsa, alor i pa fer sans kanmenm mon pou al dir devan, be sa i mal. E nou pou war nou dan problenm. I zis parey, si ou pou gete, mon kontan fer riye, i annan keksoz ki mon ti kontan dir lontan. Sesel, i annan ton li, i deside al dan tanker. I annan delo sal, i annan delo dou li, i deside al dan desalinasyon. I annan soley li, i deside al dan petrol. Konmsi tou keksoz ki nou annan la, nou fer lanver nou. Nou fer lanver, totalman lanver. Ou pou war pase ozordi, si ou pran en bus stop la, enn in fer dibwa, enn in bril en tol. Konmsi i devret, sa i nou bus stop, la, la standar bus stop. Msye Pelagie, ou osi, ou vwar petet nou bann standar, en zour nou fer li byen, apre nou desann, desann. Yes. Pour en touristic country, nou sipoze annan en high standard. E nou kapab dir, dan lavil menm nou pou war bann bin ki'n ganny plase, in ganny misplaced somewhere in the center of the city. E petet bezwen met li dan appropriate landrwa kot i sipoze. E bezwen met en pe plis bin osi, akoz mon war bin ki en pe lwen kanmarad, ouswa i annan ler ou pa pou war en bin around. E public toilet osi. Public toilet, nou annan, menm nou annan, get son standar ou menm. E si ou servi en zour, petet apre ou pa pou pas laba. Ou konpran? Standar, nou bezwen mentenir li akoz 100% tourism industry bezwen involve dan bann keksoz koumsa. Menm i tonm anba local government, me STB bezwen annan en part. I annan ki tonm anba LWMA. Yes, netwayaz, zot ki annan sa. Se sa petet STB panse pour dir, be sa pa son seksyon. Wi. Me selman i konekte avek son reveni. Si touris i war pour dir, "This is not nice, this is not nice," la i al kot son bann dimoun, i pou dir, "Be laba, non, ni en toilet facility ou pa pou gannyen, si ou anvi sanz pampers ou piti, ou pa pou ganny en pti landrwa kot konmsi ou kapab asize pour fer sanz ou diapers." E ou ganny sitiasyon bus terminal, bus terminal osi, ou war pour dir SPTC kanmenm, i dir ou in fer pli pti gin profi, ouswa isi laba. I bezwen fer sir ki i annan en standar pour bann etranze osi. Etranze i anvi petet, i anvi voyaze lo son SPTC. I anvi war, explore the city. So, nou bezwen donn zot plis fasilite, plis quality. Nou bezwen, akoz bann la i deza lo YouTube konmans dir Sesel i ser. Nou konmans perdi kliyan. Wi. Me, savedir si we have to give them value for money. E si zot pe depanse, savedir nou quality osi, nou standar osi bezwen monte, nou facilitate zot avek bann keksoz ki neseser, en normal use, en emergency use, normal use, en keksoz ki zot vreman bezwen. Wi. Me eski petet son problenm, Msye Apou, kote pou ale? Kote pou al raport sa bann keksoz? Akoz, Bonn kestyon, Rachel. Mon pas dan bann sitiasyon, Bonn kestyon. Mon tap laport, dir mon pa li, al laba, al laba, pa la. Bonn kestyon. Ou konnen akoz, e finalman nou les koumsa menm. Nou annan en sitiasyon dan Sesel li menm. Napa sa kontinyasyon standar. I konmanse li. I parey sopin kola. Nou debouse, fer tapaz, gas i sorti, i fini, i ale. Me an realite, semen, annou pa al tro lo la, akoz nou bann semen i deza hazardous to public li menm. Sa bout ki ou pe dir. Gran mersi pa ankor ariv en aksidan fatal pour de loto annan kolizyon. Napa en separasyon laliny. Selman, nou annan tax, road tax pe kontinyen monte. Nanryen pa pe ganny fer lo sa. OK? Nou annan playground pour marmay. Sa ti ganny donnen konman en donasyon. Maintenance pa'n ganny fer lo bann lekipman. In fini vin parey en ghost town sa. Mwan, personnelman, mon per pour anvoy mon piti ladan. Tetanos, bann feray rouye partou. En arcade ki game pa pe fonksyonnen. Lopital li menm li, son batiman, lenfrastriktir pe kase, pe lot. Fristrasyon sa bann travayer pe travay dan en lanvironnman. Vreman. Koumsa, apre nou rode akoz sa bann dimoun pa kapab devwal zot servis byen. Zot frustrated dan en lanvironnman ki pa bon. Konpran mwan? E plis ki sa, akoz nou aksepte sa bann standar? Akoz dan lepase, ti annan zis en sel solisyon. Swa ou al la, e i fini, ouswa ou tap laport, ou case i ganny mete laba, and it still is the case. Me problenm, Msye Roucou, eski dan nou pei nou annan en problenm sustainability? Ou a krwar i OK pour fer keksoz, me apre ki nou'n fini fer, apre 6 mwan, 1 an, nou netway semen, par egzanp. Nou netwaye, zoli, byen netwaye. Apre 6 mwan, i retourn parey menm. Non, me problenm ki arive, en legzanp. Mon pa tro konnen mannyer i marse, selman mon swiv bokou bann progranm deor ki akoz i enteres mwan. Si ou pran Victoria, OK? Victoria i form parti Sesel, selman i annan bann laboutik prive. Me sa bann dimoun, OK, mon pa tro konnen mannyer zot taks i marse, zot devret pe pey en larzan ki pou maintain sa landrwa. Ou konpran mwan? Ou pa kapab ou annan en zoli magazen la, fireman ki bezwen vin lav ou rigol, sa dimoun i bezwen annan en responsabilite akoz son kliyan ki pe vin la. Ou konpran mwan? Alor, si ou pou get en legzanp Lari Bazar. Be forse, mon pa tro konnen konbyen laboutik i annan, be selman nou annan en pe laboutik. Be bezwen annan en reveni ki ganny anmase ek sa bann dimoun ki en lorganizasyon profesyonnel i mentenir sa bann landrwa. Ou konpran mwan? Prezan, i a kapab reste byen. Be si, parey mon dir ou, ozordi, fireman ek son zournen, i vini netwaye en pti kou, LWMA i sey vin netwaye en kou, i pa konnen li, i pa profesyonnel dan sa field li. I zis netwaye akoz ou'n dir li netwaye. Ou konpran mwan? Prezan, parey mon pe dir ou, sa keksoz i pe ganny normalize li. Prezan nou vini, nou war la i sal, i sal. Be tandis ki mon get en legzanp, sorry to say, mon get sa pti mall Eden Island. I fer ase larzan pour pey son rent ki li i annan son dimoun ki pas son masin, i brose, i netwaye, son toilet i reste prop. Akoz ki fer sa reveni ki i anmase, i annan en bout ladan ki mentenir sa landrwa. Be si ou, parey mon pe dir ou, tou dimoun i krwar tou keksoz i pour nanryen, alors zot pa kapab peye, alors gouvernman i bezwen vin tir ou bin, i bezwen vin netwaye devan ou laboutik, i bezwen mentenir ou drenaz. I annan en kou pour sa, alors. I annan en kou. I devret annan en bidze. En bidze, nou dir, OK, i annan sa lasosyasyon ki ganny mete la pour nou kontinyen sa standar, konbyen sa kou pour arive. Egzakteman. E sa bann dimoun ki dan sa lyen, par egzanp, bon, mon annan en restoran, swa en bar, mon annan mon desarz bin i bezwen ganny tire. So, mon fer en kontra avek en dimoun, i ganny netwaye, mon bin i ganny tire, i ganny sesi, i ganny... Non, be se, non, be sa problenm. Non, be sa problenm. Se sa ki mon pe try to come to the lead. Non, non, be sa problenm ki arive, i se ki, ki mannyer ou konnen sa dimoun i netway son bin? Parey mon pe dir ou, lavi i pti. Gouvernman, li devret otomatikman tir sa bin, li devret bill sa boug, i se ki, i 500 roupi par mwan pour nou mentenir la. Ou, akoz si li pou konmans al dan kontra tir son bin, li apre i pa tire, lisyen i trenn son bann keksoz, prezan ou ganny afekte akote. Sa mon dir ou, napa sa continuity standard. I napa sa. E eski petet, konmsi, parski napa bann lotorite distrik ki pli konpetan, ki pli kapab fer bann keksoz, dimoun pa konnen kot pou al raporte e personn pa enterese. Non, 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 me problenm ki mon'n war arive, mon kontan fer, akoz i en keksoz ki fasine mwan bokou. Parey mon pe dir ou, dimoun i sitan annan problenm. Prezan, olye, parey mon pe dir ou, olye nou travay, nou bezwen fer bann aktivite ki pa sa. En legzanp, si nou ti pou annan saniter, lontan la nonm saniter pe vin kot ou, otomatikman ou konnen problenm. Me konmela, mon pa pe blanm mon bann koleg saniter, i war sa laboutik i sal li. I pa raport sa li. Wi. Ou konpran? Otomatikman i devret zis ferm sa laboutik. I pa negosyab, si i pa meet standar, i fermen. Nou annan bann, parey mon pe dir, mon ti war en pe progranm lo bann food van, bann takeaways. I malere pour dir, si annan dimoun i ganny sans akse sa bann landrwa, mon pa pe dir tou, be bann takeaway pa pou le manze. Wi. Akoz nivo ki pe arive. Nivo ki pe arive, ou konpran? Zisteman, gouvernman in fer fermen bon pe la pour reevalye tou zot standar. Ou konpran mwan? Sa i enn, be bann lezot. Ou konpran mwan? Ou get from cargo terminal, ler sa legim i arive, sa lavyann i arive, i sorti dan fre, i al dan so, sa fourniser i tir li dan airport, anler dan open truck, i anmenn laba, i re-defrost, i remonte. Be ou pou dir akoz Seselwa pe kontinyen mor kanser. Ou'n koz lo playground taler, ou a krwar, petet koz COVID, nou zanfan petet pa'n sorti, petet nou pa'n al laba, petet nou pa'n al maintenance. Mon ale akoz, parey mon dir ou, mon kote. De keksoz. Dan lepase, ziska ozordi, nou'n ganny donnen keksoz, en donasyon. Nou'n ganny donnen en donasyon. Ki mannyer nou'n anmenn li? Annou get en kou bann lanbilans. Mal anmennen. Playground ganny donnen donasyon. Eski i annan okenn maintenance pe ganny fer lo la? Nanryen pa pe ganny fer. Annou get konbyen bato Ameriken ti donn Coast Guard menm. Oli zot ozordi? Nou problenm i senp. Nou napa sa lenplimantasyon lo maintenance. Tou dimoun i lav son lanmen ladan. Nou napa en fixed budget, nou kapab dir, OK, nou annan sa bidze, i ganny fer sa, pour sa, pour sa, pour sa. Tou le mwan, tou le 6 semenn, nou ferm en semenn, ouswa tou le 3 mwan. De ki louvertir lekol, lekol i konmanse, nou fermen pour 2, 3 semenn, nou maintain sa landrwa, nou kouver sa lekipman, nou take care of it. Non. Zis akoz in ganny donnen for free, nou fer sa ki nou le avek. Wi, senpleman sa. Mwan, mon pe war en keksoz, an zeneralman, everything is taken for granted. Par egzanp, menm lalwa in ganny take it for granted. Me si bann zofisye ki enplimant bann lalwa pa pe swiv sa, ki mannyer piblik pou swiv? Clean Up the World, sa en zour ki vini toulezan. E zis la ou pou war tou dimoun pe fer zot travay, straightforward, very nice. Me sa keksoz la bezwen fer toulezour, toule semenn. Petet ou bezwen keep up that, keep it going, konmsi. Me si nou pa pe fer sa regularly, nou pa pou war en rezilta. Zis avan ou fini, dan rezon, Msye Roucou ti dir, i annan en lakonpannyen, sak fwa ki mon al laba, i fer mwan, i dir mwan, ou loto, park li pour sorti. Byen. Menm si mon retournen 2 semenn apre, mon park li dan en lot fason, sekirite i ekrir mwan, i dir mwan, repark li pour sorti. Sa i vedir zot annan zot standar, as en lakonpannyen, zot mentenir li. Wi. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. E avan terminen, mon le remersye nou trwa partisipan. Sa se Msye Andy Roucou, mersi bokou. Mersi, Racine. Msye Dean Padayachy, mersi pour vini. Mersi bokou. E ki Msye Renan Fapou, mersi osi pour vini. Mersi, msye. Mon oule ankor, byensir, parey labitid, ankouraz tou bann dimoun e osi bann madanm pour zot vin partisip dan nou progranm. Pa ezite pour pran kontak avek nou. Nou ti ava kontan pour fer en pti diskisyon avek zot. Mon dir zot bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.